dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumpa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan i, bahenonku do sogot na monang i rap dohot Ahu, hundul di habangsangki, songon Ahu na monang i, jala hundul ahu rap dohot Damang di habangsanna i. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na simpul i, naung manaek tu bona ginjang jala hundul tu siamun ni Debata, sai suru ma Tondi Parbadia tu rohanami, asa Ibana tongtong mangajari rohanami, lehon tu hami paradaton na burju tu hatam. Pargogoi ma nasida, asa tongtong diradoti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida mangoloi isuk ni sibolis i. Asa tung rara harajaonmu di hasiangan on, paima sude musum peak di toru ni patmu. Sai pamonang ma hami saluhutna manaluhon dosa dohot hamatean, marhitehite Ho, ai Ho do na mangolu dohot na manggomgomi rap dohot Ama i dohot Tondi Parbadia. Amen. Tatangihon ma hata ni Debata di minggunta parningotan ari hanaek Tuhan Jesus, i ma sian Markus bindu 16, mamungka ma ayat 15 sahat tu ayat 16. Songon on ma hatana disi. Jadi ninna ma mandok nasida, laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli i tu nasa na tinompahon. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, ala na so porsea i hona uhum do. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata. Tasopoti ma dosanta na godang i di jolo ni Debata, tapausuk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so tudosan jala Amanami, hujo hami do goarmu na badia i, jala targogot hami marningot dosanami. Asa marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi ma roham di hami, Sai patongtong ma di hami roha mauliatehon tu Ho, o Tondi Porbadia, pangapu di na marsak roha, pamalum saluhut na bernit binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang sulak hami, sai togihon ma hami Ho ale Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Laos tabege ma bagabaga taringot hasesaan ni dosanta. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do manabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangopi hita. Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amen. Tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel di pesta parningotan hanaek ni Tuhan Jesus sadari on. Tarsurat ma di Psalmen 8, mamungka ma ayat 10 sahat tu 20, marsisoring ma mambaca, songon on ma hatana disi. Dolok ni Debata do dolok basa, dohot angka pusu do dolok basa ni. Marriburibu do hureta di Debata, di tongatonga nasida do Tuhan i, hira Sinai di bagasan habadiaon. Dimuji ma Tuhan i ganup ari, dokdok pe dipaporsaon tu hita, Debata do mangurupi hita, i do sahatna. Martua do angka tumangihon hata ni Debata, jala na umposa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea tu Debata Jahowa, i do Ama pargogo na marparbangsa dohot tano. Ahu porsea tu Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sisada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean. Tuhan Yesus, Tuhan. Mauliate hita saonari pe Tuhan, di na pungu hami dison ale Tuhan, angka roham laho tumangihon hatami ale Tuhan. Ungkap ma rohanami ale Tuhan, laho tumangihon hatami, asa boi tajalo hami di bagasan las ni roha ale Tuhan. Manggoli mulai dosa salah hami, manangi-nangi do hami angka ruasmu. Amen. Nunga sidung nian hubahen ale Teofilus barita na parjolo i, taringot tu saluhut ulaon dohot poda na pinungka ni Jesus. Sahat ro di ari hahisatna, dung jolo dipatihi Ibana marhitehite Tondi Parbadia angka apostel na pinillitna i. Dung salpu haporsuhon na tinaonna i, dipatandahon do dirina mangolu tu nasida marhitehite lan tanda, i ma na pinanna na dirina tu nasida leleng ni 40 ari, dohot mangkatahon taringot tu harajaon ni Debata. Jadi di na lobu Ibana dohot nasida, dipatihi ma na so jadi merek nasida sian Jerusalem, so jolo dipaima bagabaga ni Ama i na binegena i sian Ahu, ninna. Ai aek do huilihon si Johannes, alai Tondi Parbadia do lihononna tu hamu ndang pola piga ari nai. Laos disungkun angka na pungu i ma Ibana, angka ninna ma: Pajongjongmu ma sadari on ale Tuhan harajaon ni Israel? Alai ninna mandok nasida: Ndang ro di hamu i umbotoi taonna manang ombasna, na binuhul ni Ama i guru di kuasona sambing. Alai jalo muna do hagogoon ni Tondi Parbadia na songgop tu hamu, gabe sitindangonku ma hamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tano on. Jadi didok songon i, tarhisap ma Ibana dipanotnoti nasida, dung i diholopi ombun i ma Ibana sian jolo ni matanasida. Di na tinunaon nasida dope Ibana na laho i tu ginjang, nunga jongjong di lambung nasida dua halak parulos na marlinanglinang, angka na mandok: O hamu halak Galilea, aha ma sai jongjong hamu mamerengi dompak ginjang? Anggo Jesus i nunga tarhinsat sian lambungmuna tu banua ginjang i, na ro do Ibana sogot songon na nidamuna Ibana laho dompak hamuna sian ginjang. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan Jesus Kristus, di pestanta, pesta haranaek ni Jesus Kristus, sadari on sebenarna mansai balga do molo marpesta di angka huria-huria. Boasa didok pesta na balga di ari haranaek ni Jesus Kristus? Marasing do pesta ni hatutubuna, ari hamamatena dohot ari haheheonna. Godang do sipata parminggu disi. Alai molo di ari hanaekna on, bangkol hita ro manangihon hata ni Debata, songon dia do parnaekna tu banua ginjang. Tarida di sian punguanta sadari on. Hamuna amanami, inanami, molo marsirang ra natoras dohot ianakhon, porlu adong do ra hinaholongan ni roha. Boha ma parsirangan antara ni natoras dohot ianakhon? Tontu marsak molo taruhak ra sada ianakhonta tu pangarantoan, lungun do rohanta. Hita pe tong do songon i. Ditinggalhon hita di hutanta, tong di bagasan arsak ni roha ibana maninggalhon na hinaholongan ni rohana. Songon i do Tuhan Jesus Kristus di bagasan sadari on maninggalhon angka siseanna i. Ditinggalhon nasida. Alai sebelum ni, tingki na rap nasida Nga dilombahon tu nasida na manaek Debata tu banua ginjang, mangaringkot inganan di angka na porsea di Ibana. Boha do hita nuaeng amang inang di ngolunta di saonari on, gale do ra hita molo di parsirangan i. Songon i do nang sisean i maradophon Tuhan Jesus. Di na marnalale nasida, leleng nasida rap dohot mangula pararathon hata na uli tu sandok portibi on. Alai boasa ma ingkon songon i? Di parsirangan nasida, ala parbiar do sude sisean ni Tuhan Jesus. Tarida do i mulai sian Getsemane, andorang so tangkap Tuhan Jesus Kristus na sahat tu si Herodes. Mabiar do nasida di tingki tangkap Tuhan Jesus, i ma di taman Getsemane. Tarlumobi ma si Petrus, pola diusadahon sampe pitu hali na so ditandana Jesus, asa ndang dohot ibana hona uhum di tingki i. Alai dung monang Tuhan Jesus Kristus, hehe ibana sian na mate, rap nasida sampe 40 ari. Godang tanda haholongan na binahen Jesus tu nasida. Alai so manaek Jesus Kristus tu banua ginjang, didok tu nasida, so tung meret hamu sian on. Unang laho hamu saleleng so sahat tu Ama i. Maksudna, ingkon jolo tardidi nasida, alai anggo na mandidihon do sian Jesus i ma Tondi Porbadia do didihonna tu siseanna i. Tondi Porbadia do. Alai molo si Johannes, di aek do didihon. I do dia, serak ingan. Nunga sidung nian hubahen ale Teofilus, barita na parjolo i, taringot saluhut ulaon dohot poda na pinungka ni Jesus. Si Teofilus on, on ma sada aleale ni si Lukas, manang ale ni Debata. Ndang pola didok dison nuaeng manang na goar do on, manang na marga, alai sahat do si Teofilus, naung dipaboa tu ibana naung sae ulaon ni Jesus di portibi on. Nian ndang pola ganjang barita taringot Tuhan Jesus Kristus on, jempek do on na satu si Lukas dohot si Mateus. Alai so pangkorhonna tu hita ma amang inang. Didok Tuhan Jesus Kristus tu siseanna i, laho ma hamu. Borhat ma hamu, paboa hata na uli tu sandok portibi on. Na didokna, baritahon ma angka hata na uli, angka jamita tu sandok portibi on. Ise na marjamita? Angka hita. Hamu parpungu i marjamita do hamu. Paragabe, paragamis. Tende i angka jamita do i, i ma tendehon. I ma jamita tu sandok portibi on. Alai tung so manaek Jesus Kristus tu banua ginjang, aha didok, so tung meret hamu. Unang paboa hamu manang tu ise. Tingki rap nasida ndang loas be nasida paboahon aha angka ulaon ni Jesus. Alai dung tarhinsat Tuhan Jesus tu banua ginjang, laho ma hamu. Baritahon hamu ma barita na uli tu sandok portibi on. So tarsurat di ayat 2. Baritahon hamu ma tu sandok portibi on. Disuru hita manjamitahon. Na parjolo tu ise ma? Tu keluarganta sandiri, tu tongatonga ni keluarganta, di rumah tangganta. I do na parjolo. Baru tu angka na humaliang, baru ma tu angka na torop. Disi ma hita marbarita na uli. Unang anak ni halakanta podai, hape anakta ndang tapodai. I do na nidokna amang inang. Halakanta jamitai, hape hita ndang tajamitai, songon dia hita? Songon parhalado ni hurianta di huria on. I do na nidokna, songon aha ma hita jalakonta? Songon ina tu anakkonna, angka na denggan i do ra dipodanghon tu angka anakkonna. Songon i do nang Tuhanta Jesus Kristus, angka na denggan i do ditinggalhon di portibi on. Manaek Ibana tu banua ginjang, mangaradei inganan di angka na porsea di Ibana. Hita pe ingkon porsea do hita disi. Di ari harerekna on porsea do hita, na dohot do hita na dipareare di hita inganan hasonangan di surgo hasonangan. Boha inang, porsea do hita disi? Masuk hita tu surgo haduan? Molo au ingkon masuk. Asal porsea di hita, na dohot do hita tu inganan na dipareare Tuhan Jesus Kristus tu banua ginjang. Alai parjolo ma sian rumah tangganta tapadenggan angka banda na uli. Sian keluarganta, baru tu rumadiang, baru angka na torop. Asa dapot hita songon i na Jesus on. Debata na mangadopi hita sadenggan-dengganna. Ingkon boi do hita monang maralohon angka musu, talu maralohon angka sibolis. Boha do di ngolunta on nunga i? Monang do hita na marminggu on? Monang. Hita ma na monang nunga i di harerekna on, ro hita tu bagasan Debata, songon dia pe ringkot ni angka ulaonta. Hita na monang. Anggo Tuhanta i nga songon tu surgo i mangareadi inganan di hita. Holan on hita ma angka jolma na tinompa on, boha do hita nunga i? Tarlumobi ma di hita parhalado. I do disuru di surgo i, ulahon tohonanmi. Asa denggan huria i mardalan. Unang ma halak tajamita i, hape hita ndang boi tajamita i. Ingkon boi do sadalan pangulahon dohot pangalahon hita. I do na denggan ulaon di huria. I do na didok Tuhan Jesus, borhat ma hamu, laho ma hamu. Bahen hamu ma banda na uli sandok portibi on. Ndang holan di hurianta be, tu sandok portibi on. Sude do marlas ni roha. Sude do mangkamonangkon di ari harerekna on. Hita pe ingkon tong do songon hita. Anggo Tuhanta i nunga tarsinsat tu banua ginjang. Nunga manaek Ibana tu banua ginjang. I do diayak i. Dung manaek Tuhan Jesus Kristus tu banua ginjang, diholongi ombun i ma Tuhan Jesus. Ai ro ma surusuruan Debata dua halak. Didok sisean i, marhua do hamu dison? Nunga Tuhanta i nunga be tarsinsat tu banua ginjang. Na ro do Ibana muse songon na inamuna na sai laho. Adong do jaminanna, ro do muse Tuhanta Jesus mangalap hita di angka na porsea di Ibana. Rade do hita disi molo dialap hita? Unang ma holan arta ni portibi on tagulut-gulut, hape Tuhanta i mandao sian hita. Anggo laos hita songon on sada, anggo na tua-tua, dibaen ma sipanganonna, torop do ianakhonna. Dung dibaen sipanganonna, tingki i ndang dope listrik songon saonari on. Lampu strongking dope, lampu gas. I dope galak tingki i. Alai godang do lampu i manggalak tingki i, ro ma amanta on dohot angka ianakhon on. Bapa, aha do pasupasum simanganonmu tu hami manang hatamu, ninna. Alai aha didok natua-tua on? Pamate hamu deba lampu i. Sayang miak i, ninna. On ma holan mangaringkothon ngolu na di portibi on. Sayang miak i, ninna. I ma na holongan ibana di arta. Unang nian malutik Sian ibana artanya marotik. Ndang songon tukang parkir kareta hita nuaeng. Molo parkareta, parkir kareta diparkirhon. Anggo tukang parkir i, holan na manjago do ibana disi. Ndang ibana nampuna asa. Molo ro nampuna kareta i, dibuat karetana, dibuat. Ndang parboha. Anggo parkir i, so nampuna ampu i na rohana. Holan uang jaga ni roja. Ingkon songon i ma ngolu ni na porsea di portibi on. Molo ditimpu pe hita di portibi on nuaeng angka sinadongan, taboto ma na tinggal do sudena di portibi on. Sabagatbagat jabunta di portibi on, umbagat do jabunta di Debata di surgo hasonangan i. Arta nga gok disi. Pahean nga godang disi. I do na didokkon amang inang. I do na didokkon di ari parpudi, ro do ahu mangalap hamu, rade ma hamu. Molo i ndang taboto di ari tingkina manang ombasna. Hatiduronta i, i dia ma, berserahlah kita pada Tuhan. Manang sadihari pe mangalapna, na pos ma rohanta, na boan do hita tu surgo hasonangan i. Adong do jaminan di hita di Debata. Adong do di hita dilehon angka silas ni roha marhitehite angka ianakhonta, angka parkarejoanta, angka ulaonta. Godang do silas ni roha. Godang do nang arsak ni roha. Alai godang do nang angka na denggan tajalo sian Tuhanta i. Disi ma amang inang dohot naposo, ingkon tongtong do hita mangalehon dirinta tu Debata asa Ibana na tongtong mangalehon di hita hosa hangoluan on saleleng hita mangolu. Lam tapajorok ma dirinta tu Debata. Tapadenggan ma songon dia hita di bagasta, songon i ma hita dijou ni Debata. Na denggan i ma taulahon. Molo portibi on do salpu do on. Hamonangan di dison, anak on, gabe hamonanganta ma on, gabe parsidohot ma hita di surgo na dumenggan di banua ginjang. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan Debata Amanami. Diajar Ho do hami ale Tuhan, asa tong hami ale Tuhan marhaporusan tu Ho, sambing ma hami ale Tuhan. Ho ma ale Tuhan dipanjolo hami di basa ngolunami on. Unang ma dirinami hupangasahon hami manang sinongonnami na hupanjolo hami di basa ngolunami. Tung asi ni roham ma ale Tuhan na mangajari hami, na mangalehon di hami angka silas ni roha nang angka jampalan na lomak i di hami. On ma hami ale Tuhan, ro tu huriam na ro tu joloan on, i ma di pesta hanaek ni Jesus Kristus tu banua ginjang ale Tuhan. Pasupasu ma saluhutna ngolunami ale Tuhan. Pasupasu nang ianakhonnami na di jolonami nang di tano parserahan i ale Tuhan. Tu Ho ma hupasahat hami nasida. Di angka ianakhonnami na so mangkarejo ale Tuhan, patuduhon ma angka silas ni roha di nasida. Di angka ianakhonnami na marsikola ale Tuhan, parbisuhi nasida ale Tuhan, asa tarjalo nasida angka parsiajaran na dijalo ni guru, na dijalo ni guruna tu nasida. Asa dipasahat roha nasida tu na marsiajar laho mengikuti angka ujian ni sian guruna ale Tuhan. Songon i ma ale Tuhan, di angka hami anak magodang ale Tuhan, na so dapot sidokon ni tondi ale Tuhan. Patuduhon ma ale Tuhan tu nasida, asa marlas ni roha nasida ale Tuhan, marolopolop nang rohana ale Tuhan. Di angka pambahenanmu tu nasida. Songon i ma ianakhonnami na doi na di tano parserahan i ale Tuhan. Tu Ho ma hupasahat hami nasida. Iringiring togutogu langka nasida ale Tuhan. Pasupasu ngolu nasida ale Tuhan. Songon i ma hami ale Tuhan, ruas ni huriam di barat on. Molo tung adong ale Tuhan na marparsahiton, mangido hami sian asi ni roham, asa ampehononmu tanganmu na sumurung i, Pasupasu angka ubat na pinanganna. Pasupasu parmedis na mangubati ibana ale Tuhan. Pasupasu nang angka ulaon ni nasida. Asa tong diboto las ni roha nasida mangulahon lomo ni roham ale Tuhan. Dirajumi hami ale Tuhan, pardosa na godang do hami. Urasi hami sian dosa nami. Talup hami ale Tuhan manjalo asi-asi nang sitongtong tu hami ganup marsadasada. Holan marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tangiang ma Debata, tau do rohanta martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di ginjang, Ho do harorosan ni sandok denggan nang pangurupionmu jujur. Hupasahat hami ma sandok denggan nami tu Ho, sai jalo ma gabe ulos tu jolom. Pasupasu ma jala ramoti asa hupasahat hami pelean on. Patimbulhon harajaonmu di tongatonga nami di portibi on. Buhai ma roham martondim, asa lam gabe hami golang tu hami, asa lam dipilih hami mangulahon tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Jesus Kristus, naung manaek tu banua ginjang, na hundul di siamun Debata, hasangapon dohot hauliaon ma di Ho, ro di saleleng ni lelengna. Na marlas ni roha do hami nuaeng, ala dung hona Ho, jala dipake Debata Ho gabe raja di saluhut ni alas na hot, haluaon do sude dalanmu. Ai dipatorang Ho do dirim tu toru ni saluhut, ai gabe tumimbo Ho sian saluhut jala maruli goar, asa lompit saluhut ulu ni ton laho marsomba tu Ho. Jala ganup pamangan masatuhonhon Ho, Ho do Tuhan. Mauliate ma rohanami tu Ho ala naung diungkap Ho dalan tu banua ginjang, gabe sintua ni malim Ho. Na mangondihon hami tu Debata, sai pasupasu ma huriam, na maringanan dope di hasiangan on. Paima marpungu hami di lambungmu, sai pasaut ma bagabagam tu angka susuranmu, lehon tu hami nasida sahala dohot hagogoon sian banua ginjang. Asa marmulia goarmu di portibi on, sai ajari ma angka asa hombar tu lomo ni roham angka aturan, paminsangon dohot panoguon ni na niaturhon nasida di huriam. Sai gomgomi ma jala parentai ma di sandok portibi on, asa lam rarat jala monang huriam, lehon hapistaran sian banua ginjang tu angka diakoonnami, tu angka pandita, guru, diakon, diakones, sintua dohot evangelis, asa lam maraturan huriam di tano on. Sai pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marlas ni roha hami mangoloi Ho dohot manganuthon Ho. Pahot ma rohanami tu Ho, asa hujahahon hami mangolu manang mate pe hami, Ho do Tuhannami. Sai paingan ma hatam dohot dame di huriam, asa huhut hami Ndada hasian on inganan nami, alai di banua ginjang di lambungmu do. Sai ramoti ma angka na manggomi hami dohot suruan na pinanakutna. Lehon tu nasida hapistaran sian banua ginjang dohot unduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi diparentahon pasupasu pasaluhutna parpunguan ni halak Kristen. Sai Ho ma dongan nasida jumpa marpungu di gareja, di parsikolaan, nang pe di bagasan na be. Sai lam nongkangi sian hami dosa dohot sude pasolathon na pasolathon di hasiangan on, asa lam malungun hami paimahon haroro mangalap hami tu lambungmu. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di bagasan songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon nami mandongan dosa tu hami. Unang hami paunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu, diramoti Debata ma hita, disondangkon Tuhan Debata ma ulu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma ulu hita, jala dipasahat damena tu hita be. Amen.